Dobrodošli, dragi moji prijatelji. Nalazite se na kanalu Vrata zdravlja. Pre samog početka videa zamolila bih vas da ga lajkujete i naravno klikom na prati pružite podršku. Unapred hvala. Danas ćete saznati nešto što možda niste znali, a to je da svaka bubuljica na našem telu i licu upozorava na neku određenu bolest. Mesto gde se pojavila govori šta vam se dešava zapravo u organizmu. A evo o čemu se radi. Bubuljice, na primjer, na bradi. Akne na ovom delu govore o hormonskim promenama u telu, a kod žena mogu ukazivati na početak ciklusa. Redukcija ishrane može i tekako pomoći. Odreknite se masnih proizvoda, a umjesto toga ubacite dosta proteinskih. Ukoliko vam se pojavi bubuljica na slepoočnici, čest uzrok akni u ovom delu je kontakt s proizvodima za kosu. Tretmane i šampone treba utrljavati u kosu, ali upravo niko ne zna da ih treba utrljavati u vrhove posebno. Osobe sa masnom kosom inače su sklone aknama kada proizvodi i preparati dođu u kontakt sa masnoćom. Ukoliko imate bubuljicu na uglovima usana, za ovo je kriva hrana koju jedete, posebno kisele namirnice kao što su voćni sokovi ili sirće. Čak i masna hrana, ukoliko imate tendenciju da dobijate akne oko usta, nakon jela obavezno koristite krpu. Bubuljica na obrazu. Nemojte se rukama oslanjati nikada na vaše obraze. Osim toga, bakterije na mobilnom telefonu također mogu biti krivci. Bubuljice na nosu. Ovdje je u pitanju stres, najčešći okidač, stoga temeljno čišćenje kože od posebne važnosti u stresnim vremenima. Nedostatak vitamina B može također biti uzrok nastajanju bubuljica na nosu. Bubuljice na čelu. Akne na čelu su posebno uporne. Razlog tome u mnogim slučajevima upravo čini probavni sistem. Mnogo šećera i masti podstiče nastanak akni. Problemi sa bešikom također mogu uticati na vašu kožu. Uz ove jednostavne savete možda ćete se rešiti zauvek problema i prestati da posećujete kozmetičare i dermatologe. Zapamtite da svaki problem koji vam se dešava u telu, postoji naravno rešenje. Zona 1 i zona 2, to jest čelo, probavni problemi. Jedite manje brze hrane, smanjite količinu masnoća laganijom dijetom, pojačajte unos vode u organizam i ubacite sveže krastavce u ishranu. Između obrva jetra. Smanjite unos alkohola, masne hrane i mlečnih proizvoda. Zona 4 i 5, oko očiju, bubrezi. Bilo kakva promjena oko očiju ili pojava, posebno tamni krugovi, ukazuju na dehidrataciju. Pijte više vode. Zona 6 je nos, to jest srce. Proverite krvni pritisak i količinu vitamina B. Zona 7 i 8, uši, to znači da imate problema sa bubrezima. Opet voda. Smanjite unos gaziranih pića, kafe i alkohola jer vode ka dehidrataciji. Zona 9 i 10 su naši obrazi i ukoliko imate akne upravo tu, znači da imate problema sa disajnim putevima. Ukoliko pušite ili ukoliko ste skloni alergijama, ovo je problematično područje za obe stvari. Ako to nije slučaj, onda vodite računa da vam se telo ne pregrejava, jedite hladniju hranu, smanjite unos šećera i udišite više svežeg vazduha. Zona 11 i 12, bubuljice oko usana, znače hormone. Ovo je dominantna zona za stres i hormonalne promjene, iako se čini nemoguće da utičete na to, ipak možete napraviti razliku tako što ćete imati kvalitetan san, unositi dovoljne količine tečnosti i jesti listnato povrće koje održava kožu čistom. Po pravilu se ženske hormonalne akne pojavljuju tokom ovulacije. Zona 13 je brada, to jest želudac. Pojačajte unos vlakana i pijte biljne čajeve kako bi vam se poboljšala probava. Zona 14, ukoliko imate bubuljice na vratu, u ovom području mogu biti znak da se telo bori sa nekom bakterijom kako bi dalje izbeglo bolest.